Hitobang phat pha eimusah kit uva Pa Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Keima DS Haokip, Mongkot khopi, Hinkho Lamhel. Tunin chomcha leiset thu sangin chunglam thu joh ti topic mangchan ana kitilkhou kit u hite. Leiset thu gelda uvin, chunglam thu jeng bou gel un. Colossian bung 3 chang 2. Nget le twi-eh in asuhmang theina, guchan aphet vanga aguhmang theina, leiset chunga gokhol hih un. Amavang, nget le twi-eh in asuhmang theilouna, guchan jong aphet vanga aguhmang theilouna, vana nagokhol un. Matthew bung 6 chang 19, 20. Christian khat kia, talap, sajan, beri ho naneh a nachep jing hi, i Pakai Jesu Christan hin vele alung-oi nantem nachunga? I khosung i houbung sung hi ivet le, hiti ho hin ikisuhbuh gam tauvin, Pakai Pathen Lhagao Theng isunuh gam tauve, kasopite ho. Athah a ben tuni khun na Christian hinkho ana gel phakit in ong sopi. Natou thim pen hihen, navaikondoh pen hijongle, hiche hi ana ngaito soh kei ute. Tulai mi konkhat in, damun meidil thu hi pulpit sermon a habol lou ding ahi ti loi jong um e. Kei vang chun ha seiya seiya, chule vangam nopna thu jong kihahil taute kati. Tukhang hi ni ninung ahitan, chonsetna jong apung cheh cheh in, agilou pa jong duha thuh tah in, keipi bahkai kitum a banga, koi kaval lhum dem tia ahol le ahi. Eiho tahsan chate jong lunglhadai louvin Pakai a kisunga taona toh thoa pan la jing ute. Tulai Christian tampi sochatna dihtah nei ahi ahilou kihetchen lou tame. Christian ihi a, Pakai, Pakai iti jeh a chu vangam kilut jeng ding ahipoi. Lucifer, Satan le anungjui vantil gilou hon tonsotna gim athohna diuva damun le meidil kisem ahi. Pathen in ama lim le mel pua asem mihemte hin lhagao thitheilou kinei ahi. Damun le meidil chu eiho dinga kisem hilou, hilai mun chu lhung dinga Pathen in eigon u jong ahipoi. Eiman joh kikilhen ahibouve. Hiche Pathen in deilhenna chamlhatna peh ahi. Damun nakilhen ham, van tonsot khopi nom nakilhen ham, kingaiton. Tulai Christian tampi damun meidil tonsotna gotmun kicha dehlou, van tonsot khopi nom ngainatna jong nei dehlou akitame. Vannoi akhangtou dungjuiyin, chonsetna jong apung cheh cheh in, mi tampin Pathen thu khohsahna inei gam tapouve. Hijeh chun igamsung u, ihoubung sung u, lhagao thu akang tan ahi. Hileiset agiloupa thuneina mun hi phat chomcha ilenna mun diu ahibouve, kasopite ho. Atonsot atonsot a iumna mun diu damun meidil chule van tonsot lenggam aume. Hoijoh nakilhen hitam? Gotmuna naum khah a nakisihna thu, Pakai, ana e, ahahsa behseh jinge. Kakisih vale Pakai, lungset tah in phat chomkhat, second khat hijongle neipeh be tadin tia natao teng, Pakai in hitin nahin donbut ding. Avaigei val tai, kisihna ding phat phatah kana peh nahin, tun vang avaigei val tai. Hitobang dinmun nahin to masang kikhol in sopi, Pakai in nangah jinge. Lucifer, Satan le anungjui vantil gilou hon tonsotna gim athohna diuva damun le meidil kisem ahi. Pathen in ama lim le mel pua asem mihemte hin lhagao thitheilou kinei ahi. Damun le meidil chu eiho dinga kisem hilou, hilai mun chu lhung dinga Pathen in eigon u jong ahipoi. Eiman joh kikilhen ahibouve. Hiche Pathen in deilhenna chamlhatna peh ahi, damun nakilhen ham, van tonsot khopi nom nakilhen ham, kingaiton. Hijeh chun Matthew bung 6 chang 19, 20 na, nget le twi-eh in asuhmang theina, guchan aphet vanga aguhmang theina, leiset chunga goukhol hih un. Amavang nget le twi-eh in asuhmang theilouna, Guchan aphet vanga aguhmang theilouna, vana nagou khol jouvin atin ahi. Colossian bung 3 chang 2 na isei tauve. Leiset thu gel dauvin, chunglam thu jeng bou gel un ati. Hijeh chun kasopite ho, van tonsot khopi nom Pakai in eigonpeh u hi lhung dingin kigo cheh ute tia ikitem u ahi e. Kakipah e.